yuav zoo hlais os me neeb. Koj mus qhov no pub tod saib sab tod, mus rau tom nej li kuv mus ncig peb sab no rau nrad seb ua cas na. Koj mam pab pliag los koj mam los mus tsev ua ke os. Cov nplej no mas zoo thiab muaj hnab tiag tiag. Koj puas tau los los wb mus tsev tsam ces tsaus ntuj os. Los los wb mus tsev os, tsam lig lig wb yuav mus kwv dej thiab mus ua hmo thiab. Tshav kub kub li os. Tej nroj no peb cov kuj too thiab mas twb zoo ib yam nej cov no thiab. Thiab teb ntug teb, hnub ib kuv niam twb tuaj luaj ib lwm ces twb tsis fab os. Tuaj txog seb puas tau siav thiab puas tau zoo. Hnub no me neeb kuv nyob tsev ne. Me neeb, tuaj nram no kuv hais koj. Tom mov lub taug no ces lawv zaum no kuv noj kab phav. No hauv tsev ces sov sov li thiab. Kuv tuaj tias koj puas pais nram nroog, ob hnub no txom txom nyem tsis muaj nyiaj siv wb mus yos hauj lwm nram nroog na ha. Twb tsis khoom tiag, hauj lwm ntau kawg tiag. Xav mus kawg ces hauj lwm ntau kawg. Ua cas ne yom, tsis muaj hauj lwm ua li zoo tiag. Li kuv nyuam qhuav los nram nroog koj kuj, peb nws phauj nrad tias nws xav nrhiav neeg mus zov lub pas ntses, koj kuj mus nug seb nws puas pom zov lub pas ntses na. Phauj nrad ua cas na? Phauj Maiv na. Phauj Maiv ces koj mus lam peb neeg xwb lawv. Koj kuj lam nug seb puas pom zov lub pas ntses. Kom yuav txais neeg zov lub pas ntses no os. Tias twb sab nyiag tsis muaj neeg zov ne, seb koj puas zov. Ntawd ces tag kis koj tsis pais ces tag kis kuv mam peb nug mas. Xav mus kawg tsis khoom, hauj lwm ntau ces koj mus nug seb koj puas zov. Ntawd mas es kuv tuaj nug koj li no yog koj tsis pais ces tej zaum tag kis kuv pais os. Ces koj nyob los? Nyob xwb. Nyob ces tej zaum tsaus ntuj thiab ces kuv pais tsev, seb tag kis kuv puas pais li cas, tias kuv pais nug laib no ces tej zaum kuv pais nyob nrad zov pas ntses, peb hnub kuv mam los na. Lam peb nug seb lawv puas txais li cas, ntshe twb muaj neeg mus zov los twb tsis paub thiab. Kuv tsis pais nug seb, koj tau neeg pais zov mas. Ntawd ces kuv pais tsev os me neeb. Ntawd koj pais los, pais seb koj puas los pais zov. Koj tuaj na. Tam no ces Niam, koj los ntawm no, kuv nrog koj tham peb los. Koj hais dab tsi os me ntxhais? Niam, zaum no kuv nrog koj tham. Muaj lus dab tsi tham los tau mas. Kuv nrog koj tham tias me neeb qhia kuv hais tias me neeb lawv muaj ib niag phauj nyob puag nram nroog, lawv yuav ntiav neeg zov lawv lub pas ntses ne, koj muaj mob koj txom txom nyem thiab wb txom txom nyem wb tsis muaj txiv ces no koj puas kam kuv mus ua lawv zog zov pas ntses rau lawv na? Koj yuav mus los tau mas, tab sis niam laus lawm es nyob tsam koj mus tsis muaj neeg nrog niam nyob ne. Niam, koj, wb nyob los txom txom nyem, koj muaj mob ces koj kav tsij nyob. Kuv pais ua hauj lwm yog tias laib nyiaj ces kuv mam li nqa nyiaj los rau koj thiab kuv mam los saib koj. Ua li los tau, niam nyob los niam khwv tsis tau ces mus los koj mus mas me ntxhais, koj mus es txawm hais tias khwv tsis tau rau niam los kom kuv tus me ntxhais nws tau zoo noj tau zoo hnav li luag tej me ntxhais mog. Ntawd mas niam, ntawd ces tag kis kuv npaj kuv pais na. Kuv pais seb puas laib hauj lwm li cas ces kuv mam rov qab los saib koj. Ces koj nyob ces koj txhob khwv khwv thiab, koj ib leeg thiab ces koj ua tau li cas los koj lam ua li ntawd niam. Ua li. Kuv tham li ntawd rau koj, tag kis sawv ntxov ces kuv npaj kuv pais niam. Ua li os. Niam, koj los, kuv tag kis no kuv npaj laib, kuv yuav pais tsev ces kuv tsis ncav tsheb os. Es koj twb khoom tiav tas los? Twb khoom tiav tas os. Li ces mus los mus, thaum twg los yuav mus ces mus, mus tsis tsim txiaj na mog me ntxhais. Tsis tsim txiaj, wb twb tsis muaj leej twg, tsis muaj niam, tsis muaj txiv, muaj neej muaj nus li, luag tej saib tsis taus nws mog. Ntawd niam, koj nyob, koj muaj mob kev ces koj nyob, kuv pais khwv lab nyiaj ces kuv mam rov qab los saib koj. Tsis tsim txiaj, niam cia cia siab rau nws xwb los mog. Es nqa ob peb phav nyiaj no mus ib ntsis tau noj dab tsi. Ntawd niam, ces koj nyob kuv pais os. Mus tsuag tsuag ho los. Mus seb nyob li cas no ho hu qhia niam os. Ua ntawd niam. Mus los na. Lawv tej vaj tej tsev no mas zoo tiag tiag. Koj los, tuaj kawg, koj puas yog niag phauj Maiv lawv hais tias yuav ntiav neeg zov pas ntses no ne? Kuv yog kawg mas, es leej twg qhia koj es koj ho paub na? Tej zaum muaj ib tug ntxhais nyob pem peb zos, phauj Maiv Neeb no, nws qhia kuv na, nws qhia tias muaj phauj nyob ntawm no, kom lawv neeg zov pas ntses na, kuv xav tias yog nej yuav neeg no ces kuv niam wb txom nyem thiab yog nej kam no ces kuv ua nej zov pas ntses rau nej. Es niag ntxhais ntawd hais li ntawd nej thiaj paub puas yog? Es yog tias wb pas ntses puag pem tuaj sab hnub muaj cov niag ntses nyiag xav tias yog nrhiav tau neeg muaj neeg zov no ces yeej xav ntiav neeg pais zov xyoo no seb puas tau peb cov niag ntses pem noj na, yeej xav li ntawd thiab mas yeej tham tham li ntawd ntshe lawv ho hnov lawv thiaj tham qhia koj na. Es yog tias nej kam no ces kuv tuaj zov nej lub pas ntses rau nej, nej ho muab kab nyiaj hli rau kuv niam wb siv os, wb txom txom nyem, wb tsis muaj txiv ces wb tsis paub khwv nyiaj, yog nej kam no ces kuv tuaj zov pas ntses rau nej os. Es koj niam neb tshuav ob niam tub neb ob leeg xwb? Kuv txiv tuag ces tshuav wb ob leeg xwb os. Los tsev, los tsev saum no, yog hais tias zov no los mam sib tham, zov no los yog koj niam neb ho los mus pab kuv zov xyoo no seb xyov tej ntses ces tsawg tsawg xwb twb tsis txaus kom zov, tab sis mas peb ho mus zov tsis tau tsis muaj neeg thiab ces tshuav ib niag tub los ho pais nram Vias thiab ces ho tsis muaj neeg ces ho tsis tau pais zov li thiab. Yog hais tias zov no los nce los saum no sib tham, yog hais tias mus zov no kawg koj ho mus zov los lawm ib tag mas. Ua ntawd mas. Los saum no, mus tsev, mus tsev, mus tsev. Yog peb ces lam xwb os, muaj nyiaj dab tsi mus tsev, mus tsev. Peb lub pas ntses ces lub niag tid xwb mas, lub niag tid ne, tseem dawb tid ces pais no, pais txheeb kev hla lub niag liaj no mas mus rau tid ces tid xwb. Ntawd mas phauj. Lub tsev ces zoo no xwb os, zoo no xwb. No, koj puas tau luag pw mas? Ib pliag mam li tag sab, ib pliag mam li nqa pam nqa ub nqa no tuaj. Lawv ces muab sim muab tug no tshem kom tag du lug. Pw twb muaj peb niag dab laug no nyob pem thiab ze pem thiab tsis ntshai thiab os. Tej zaum tsis tau lawv nyob pem thiab ces nyob tsis ntshai. Koj ho mus tsham tsham lawv pem tej thiab. No mus pem lawv thiab ib pliag mam li kom me nyuam xa pam xa ub xa no tuaj. Thiab tsis tau muaj teeb ntais tsis muaj ub muaj no thiab, koj tuaj saib koj lam nyob los as. Lam nyob mas, tsis nyob los twb tsis paub khwv nyiaj thiab ces lam nyob. Lam nyob es kuj nim no, no ces muaj muaj liaj muaj no dav fo no peb yeej pw pw los yeej tsis muaj dab tsi tsis ntshai os. Ua li os. Nyaj tsis ntshai thiab. Tsis ntshai thiab, lawv twb muaj ob yig nyob pem thiab ze ze xwb thiaj sib hu yeej hnov. Lawv niaj hnub los kab plis, niaj hnub los kab ub kab no, niaj hnub los los tej no, Nplog niaj hnub tuaj tas li tej no. Cov no, cov a has pub ntses hnab no yog hnab me zog, hnab pem no hnab loj zog ces yug cov niag ntses loj ntses me ke ces rau ib co no rau ib co no ces mam w rau sawv ntxov tsees ces no pub ib lwm, ib chim 4 moos ces pub ib lwm. Kuv xa koj tuaj li no xwb kuv rov qab thiab os, es koj mam nyob ib pliag me nyuam mam xa ub xa no tuaj koj na. Es koj nyob, koj nyob nyaj tsis ntshai os. Muaj tej niag taws tej ntawd ib chim koj ev kawm mus ev cov niag taws pem ntug teb pem los thiab, twb txiav tau ib co niag taws ntawm ntug teb ntawd. Ces sib tham ntawd koj nyob na. Kuv mus ib chim me nyuam mam xa ub xa no tuaj koj thiab os. Cas yus txom txom nyem, yus tuaj nyob li no tsis tau luag thiab, nco kuv niam ua luaj thiab, kho siab ua luaj thiab. Es me tub, koj los txog ces ob hnub muaj ib niag ntxhais hais tias nkawd muaj ib niam tub nkawd txom nyem na ho tuaj nrog kuv sib tham, kuv ho tias kom mus zov pas ntses no mus tau peb hnub no kuv los kuv twb tsis tau khoom mus xauj li thiab. Koj los txog no ces koj ntiav ib qho txhuv mus xauj seb ho nyob li cas, ntiav ib qho txhuv mus rau niag ntxhais pem thiab mus xauj pas ntses tej seb puas tshuav a has tej pub ntses tej li cas no ces los tag kis yuav ib qho yuav muab xa mus rau. Ua li niam, ntawd kuv mam li xa pais os. Tus muam, koj pub ntses los? Yog mas, kuv tuaj pub ntses os. Es koj yog leej twg na? Kuv yog tus tswv pas ntses no tus tub, kuv xa txhuv tuaj rau koj, koj txhuv puas tshuav lawm? Los, kuv txhuv tshuav me thiab mas. Li ntawd ces nqa coj mus cia rau hauv tsev os. Leej saum ntawm no muab cov txhuv cia pem koj. Koj ib leeg tuaj xwb los? Kuv ib leeg tuaj xwb os. Es tus muam, yog li ntawd koj lub npe hu cas thiab xeem Hmoob dab tsi os, koj nyob twg tuaj? Kuv lub npe hu Kab Npauj, kuv nyob pem zos Roob Tshoob tuaj na. Los, es koj niam thiab koj txiv lawv nyob li cas cas koj ho tuaj nyob li no? Kuv twb tsis muaj txiv lawm, tshuav kuv niam wb xwb. Kuv niam los muaj mob thiab, peb txom txom nyem thiab ces thiaj li tuaj zov pas ntses tias tus phauj no nws ntiav neeg zov pas ntses na, kuv thiaj li tuaj zov pas ntses xwb. Los kav liam os, txom nyem los lam tuaj nrog peb nyob no mas peb mam li pab koj thiab na. Ua li ntawd mas txom nyem ces kawg tuaj nrog nej nyob no, qhov twg tsis muaj los yeej vam nej pab xwb os. Siab loj thiab, muaj dab tsi peb mam li sib pab. Ua li ntawd mas es koj tuaj ib pliag koj rov qab xwb los? Kuv xa me ntsis txhuv no tuaj rau koj xwb ces kuv yuav rov qab thiab. Cas koj twb yog tus phauj ntawd tus tub es kuv ho tsis tau pom koj dua, koj mus qhov twg na? Kuv nyuam qhuav mus hauj lwm los txog nag hmo xwb. Kab Npauj, yog li ntawd koj ib leeg xwb tsaus ntuj tej koj puas tau luag pw na? Tsis tau thiab, tab sis lam xwb os, kom tau tau luag mas yeej tsis tau los. Yog li ntawd ces ib chim tsaus ntuj ces kuv mam tuaj nrog koj pw yom. Seb koj lam hais xwb os, txhob hais li ntawd tsam koj niam cem os. Hais tiag mos, nej twb ntxim hlub ne. Txhob dag li ntawd, peb ntxim hlub los peb txom txom nyem, nej tsis kam peb tus hlub thiab. Xyov koj niam lawv puas kam peb ua nej tus hlub. Los txom txom nyem nej thiaj li nquag thiaj li paub ua nyab mas. Lam hais xwb os, twb tsis nquag thiab. Es koj tuaj ntev ntev no ntshe koj twb yuav mus tsev pob? Kuv tej zaum yuav mus tsev lawm thiab. Tus muam, koj tuaj nyob pem no koj puas muaj xov tooj na? Kuv kuj muaj ib lub thiab mas. Los yog li ntawd thov koj tus xov tooj puas laib os? Laib kawg, tau kuv nrhiav tso. Kuv tus fev yog tus no. Saib mas. Li ntawd mas, muaj dab tsi ces mam li sib hu thiab koj. Dab tsi hu xov tooj nrog koj tham thiab na. Li ntawd mas, li deb ces koj yuav mus tsev thiab ces kav tsij muab tsam tso koj ntuag. Ces tus muam, ces kuv tsis muaj dab tsi thiab, kuv muab qhov nyiaj no rau koj, khaws cia koj tuaj yuav ris tsho koj hnav. Kav liam mas, ob hnub koj niam los muab kuv mam li yuav, kuv twb tuaj tsis tau xav li. Qhov no yog qhov kuv muab. Li ntawd ces ua tsaug na. Ces pais koj koob. Ob peb hnub no Kab Npauj ua dab tsi li, sim hu xov tooj rau nws seb. Ua cas kuv lub xov tooj tseem rau thiab ne? Nyob zoo, Koob los? Yog mas Kab Npauj, peb hnub no koj ua dab tsi xwb os? Cas pom koj tag nyiam koj ua luaj li na? Nyob li qub xwb as. Los, txhob dag li ntawd, koj nim nyiam kuv ntag. Kuv los kuv yeej nyiam koj kawg, koj yeej zoo zoo mas, tab sis peb txom txom nyem ntshe nej thiab peb txoj kev hlub mus tsis tau xwb los. Kab Npauj, yog ntawd ces wb sib tham li no, kuv mus hauj lwm thiab ces kuv mus hauj lwm, hnub twg yog tias khoom no ces kuv mam li hu koj na. Los, ua li ntawd mas Koob. Li ntawd los, npais koj. Li ntawd na ces npais koj los. Cas hnub no Koob lam hu xov tooj tuaj hais muaj siab rau kuv luaj ne. Tsis yog nws nyiam kuv los ho, kuv twb nyiam nyiam nws thiab os, tab sis mas yus txom txom nyem tuaj ua lawv zog thiab, yog tseem tham lawv tus tub li no thiab ntshe lawv tsis nyiam yus. Yog Koob lam nyiam kuv mas kuv yeej kam yuav Koob, vim rau qhov hais tias lawv yog neeg muaj thiab, thiaj li hlub tau kuv niam wb. Xav kom Koob thiab kuv txoj kev hlub muaj tiag xwb. Kav liam mas, tuaj zov lawv tej pov ntses thiab tuaj ua lawv zog xwb ces tsis tau luag tham lawv tus tub thiab tsam ces yus txom txom nyem los ho tsis nyiam yus mus ua lawv tus nyab thiab. Kav liam.